Coach Sam cakap pasal investment dan foreign investment is one of kita ada spy company lah sebenarnya. So kita baru di research dengan one of the Japanese yang buat same business model dekat Japan. One of dia is an investor yang buat business in Japan is the same business model apa yang kita buat di sini. So they plan to expand business in Japan, in Malaysia and Thailand. So they look to our business model yang exactly macam dia punya business model lah. That's why they try to acquire sikit some of shares dekat features. But it's not much, tapi sikit lah, boleh sikit je. But I think it's a good start for us lah, as a small company in Malaysia kan. Okay, so we start with 2% masa tahun 2013 and then after that kita panggil Coach Asri masuk to help us lah develop the business semua from scratch. Then we develop everything from inside. We build up the business from inside. We develop, we provide anything the business dengan Coach from the inside. Means that daripada six pillars yang Coach ada beritahu 6 pillars semua tu kan, dan master ni semua tu kan. Then from there we develop active sekarang kita berada dalam 21 tak lain satu orang staff yang full time. And then we have lebih kurang roughly ada 58 registered photographers. And this year we plan to have 250 photographers registered with us. So we do play marketing untuk new talents dalam kita punya company. So far, alhamdulillah we do well for 5 years. Terus walaupun kita lama ni industri sudah tahu, tapi just this month baru dapat dia punya progress lah. So to the next level macam tadi Coach Sam ada share to the next level. So our target is the business to be acquired. I mean like to be sold to another entity. I mean like the biggest entity lah. That's our main target sekarang. Alright, that's all. Thank you. Okay, thank you very much Rudy. Speaking of sweet picture, betapa jauh dia punya ni. Baru-baru ni saya ada kahwin tau. Ada baru ni ada kahwin lah. Ada kena kahwin. Cuma dia punya fotografer ni orang Kelantan, sekolah Sekolah Lapas. Saya tanya, kena sweet picture tak? Oh, kena Rudy dah tahu ambil gambar dah. Dia suruh orang lain je buat hijau. Maksudnya, orang lain buat kerja, dia buatkan marketing, dia prepare platform. Jadi sampai ke Kelantan orang kenal dah. Rudy? Sampai Kelantan orang kenal dah. Alhamdulillah. Okay, so apabila saya bersama dengan DPA, banyak kali ditanamkan apakah itu business, apakah itu business, which is business is the commercial entity yang ada commercial value. Means that orang sanggup pay for us, betul? And it is profitable and works well without the owner. Why the businesses can be investable adalah disebabkan business tu dah ada structure, dah ada sistem. Owner dia tak ada nak bergantung pada kehidupan mana, tak bergantung kepada kehidupan yang 100%. The business will rise. That's why ada orang satu bayar orang boleh buat delay. Betul? Isn't that what most people want? Dalam video sekarang 20 people dalam build our business, we want it to run and so that the business goes for us and we do not work for our business. Okay, next. Saya ingin menyebut orang dia nak nampak. Boleh saya nampak tak? Saya ingin menyebut itu Hafiza emosi cerita beliau selepas suapan terakhir. Suapan terakhir.
especially the accounting. So saya background di Singapura, saya adalah orang sains. Saya graduate di biotechnology. So juga dari tahun saya boleh ambil juga lah. Kalau saya ada sebenarnya besar, tapi industri bisnis is another thing. Staff saya ada dalam yang dan semua perempuan is not emotional. Dan personally strong untuk menyelesaikan masalah-masalah yang timbul dalam especially accounting. Dan pada sini bila masuk pasti ada sebenarnya ada accounting. So itu masih penting. Wah. Jauh lah, jauh lah. Which is anak-anak yang kecil dari 1 years old to 3 years old. Dan kita memfokus Ashbal ini adalah menjadi feeder kepada adik kami sendiri. So bila dia jadi feeder, maksudnya berani daripada maksudnya ada masyarakat setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun tu semuanya insyaAllah tak sikit bukan senang sampai 6 tahun. So let's say kita ada so, dari Ashbal, this year, kita akan fokus untuk licensing lah. And insyaAllah, kita akan jual license kepada orang-orang yang asal. Dan kita develop preschool modul ni untuk menjadi very world class preschool insyaAllah. I think that's it. Thank you, Cikgu Hafiza. Selamat makan. Maaf aku. Okay, one thing yang saya perasan tentang clients yang become very successful dengan ABA adalah clients yang actually want to make a difference to business. Okay, sebab businessman or business people ada like this. Ada orang contohnya macam dekat universiti ke ada buat bisnes ke, tapi dia buat bisnes untuk nak cukup makan, nak tampung, dia punya sendiri. Ada orang create business just as their vehicle untuk dia personally masuk ke depan. But these people with MBA yang become very successful is because this business is their stand. They are stand to make an impact, make a change in the society. Okay, so that is what I see. So next, ialah Boh, mana boh? Mat tak ada, mat tak datang. Cik Yusof mana? Cik Yusof. Dipersilakan dengan segala hormatnya. Fans. Sikit dulu. Saya mari semula. Okey. Mana ni? Oh, ada. Mana kuasa? Mana? Okey, jadi di sini
sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kita bermula pada 2009 sebagai kontraktor kelas F dengan limitation sebanyak 200,000. 2012 kita bermula pada simpan dengan limitation 2 juta. Dan kita bersama dengan Abang pada 2016 kita dengan turning point kita jadi overview the rest of the organization. Wah. Dalam pembinaan pelbagai edition dan kita sendiri pun daripada G4 tukar pada G7. So kita dah memberi tumpuan pada keputusan dan kita model yang akhir daripada company kita sendiri menjadi sah pada jalan kita. So we are going to grow and stronger for our own team. Terima kasih kepada AD Malaysia sebab we are brainstorming dan kita brainstorming waktu industri kami kita boleh lead dekat management and FOP. So AD Malaysia datang dengan manfaat untuk memperolehkan goal yang ada dan we are targeting 2020 at least on 5 market. InsyaAllah. Alright, terima kasih JLP. So, apa yang JLP cakap tadi is very good. Sometimes dalam bisnes kita, we have very strong technical capability. We might be that class leading in our industry, but only through our management, internal management, right, we can go further. Okay, dan dia JLP cakap tadi dia buat kelas untuk kontraktor muda. That is salah satu contoh di mana yes, this business adalah untuk membangunkan society. It's not just untuk cari makan semata-mata. Betul? Alright? So, kami mendapat request untuk nak menyebut lagi seorang special speaker. Saya pun baru saja kenal beliau. First time jumpa depan-depan ya. Dengan segala hormat saya persilakan Datuk Dr. Haji Muhammad Fazillah Hamzah. Berani dia cakap baru jumpa tu. Allah Akbar. Fatah Amin tu. Itulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selamat datang bersama kita dan terima kasih Ibu Asri Yusuf dan pucu-pucunya. Jadi perjumpaan orang-orang yang berjaya dan ini terus berjayakan yang penting untuk orang lain bersama-sama berjaya. Saya semua sangat berasa dan mengucapkan ini. Saya suka membuat orang. Ya, because Nabi kata hal di bernasa apa itu berbicara pada manusia dengan tahu di latar belakang. So if I can talk to anyone, I must know their background. So saya berlatih seorang-seorang dan tahu kami masing-masing. So bila tahu sisi bagaimana kita boleh bercakap untuk menyentuh hati mereka. Allahu Akbar. Okay, so all of you saya kenal. Berarti tengok-tengok macam mana. So sebenarnya bila kita berjumpa dengan orang yang hebat dia
Memang kita tahu 9/10 sekitar perniagaan, tapi 9/10 cabaran-cabaran dalam hidup juga dalam perniagaan. Dalam 100 dalam satu perniagaan yang berdaya 99 perniagaan sebenarnya. So, tanyalah pada mereka yang ada di sini dan apa prestasi yang luar biasa. Tapi saya lihat dan dengar tadi sekejap yang saya sempat analisis, orang yang berjaya akhirnya ialah orang yang nak bantu orang lain untuk berjaya. Sebabnya bila tahun 87 seorang sahabat saya, guru saya, Allahyarham Dr. Profesor Mahmud Saidun, meninggal dunia tahun 2002, baru 59 tahun. Dia kata dengan saya, point blank, Muhammad Fadilah, you belum baik dan tak akan jadi baik sampai mati. Seorang ulama cakap pada orang biasa, saya seorang motivator, seorang biasa, kalau saya satu musik surau, saya sedih di sana. Seorang ulama kata Muhammad Fadilah, you tak baik, saya boleh terima, dan tak akan baik sampai mati. Sedih kan? Tapi kemudian dia sampai senyum. Tapi kalau kamu berusaha menyampaikan benda yang baik-baik, memberitahu orang benda baik, mengajak orang jadi baik, mungkin lama-lama kamu akan jadi baik. Bawalah nampak sikit cahaya kat muka saya. Dan waktu yang ini sahabat. So saya sebut aku belum baik dan tak akan jadi baik selagi aku tidak menyampaikan yang baik-baik dan mengajak orang untuk jadi baik. So tuan-tuan dan puan-puan yang nak berjaya, jom kita ajak orang lain untuk sama-sama berjaya. Pasti juga berjaya. That is what Dale Carnegie sebenarnya di tahun-tahun 50-an. When all my staff become billionaires, what happened to me? When all my staff become billionaires, kaki tangan dia buat jadi jutawan, apa jadi pada toke? Tak tahu dia cakap. Jadi kalau kita bantu orang untuk berjaya, pasti kita akan berjaya. Sebenarnya bila Nabi sebut, Allah akan tolong hambanya, sana hambanya menolong saudaranya. Satu kata-kata yang sangat powerful. So, semua yang sedang nak jadi lebih berjaya, nak lebih kata itu menjangkau lonjakan sarjana dalam penghidupan, so jom kita tolong orang lain. Dan dalam kita usaha untuk membantu membangunkan diri, kena membangunkan diri dengan seimbang. Sebab cabaran orang dalam keusahawanan ini sangat besar. Ya, orang yang mula-mula taat pada Allah bila dah dikaya lupa diri, ramai sangat. Salah satu ujian yang paling besar ialah ujian kejayaan. There are so many books written on the managing success. Ya. Kalau kita diuji dengan kesusahan, kita mudah ingat pada Allah dan tergantung insyaAllah menghadap. Tetapi bila ujian dengan kesenangan, kemewahan, kejayaan, langkah demi langkah, takut-takut walaupun kita yakin kita okey. Be careful. Last word ya, sebab saya patutnya kalau cakap banyak biasa dibayar. Jadi invoice bagi Syakir, bagi Syakir. Tu saya murah banyak. Ini bahasa ini. Apa saya kata tadi? Saya ingat satu kata-kata yang sangat menusuk hati saya. Sebenarnya saya ini semua dah tahu, tapi saya bila jumpa balik satu kata hikmah bila sahabat bertanya pada Aisyah radhiyallahu anha, wahai Aisyah ummul mukminin, siapakah orang jahat dari kacamata Allah? Aisyah menjawab dengan clear, orang yang jahat ialah orang yang merasa tidak baik. So tuan-tuan dan saya, kita belum baik dan takkan baik sampai mati. Ya. Tapi kalau kita mati dalam keadaan husnul khatimah, ada harapan kita baik. Jadi bila imam tanya, para jemaah, bagaimana pandangan terhadap imamnya? Terus terlekat makan tu, terlekat makan. Kan dia tanya kan? Kalau di Malaysia lah, di tempat lain tak ada. Di Malaysia dia tanya, bagaimana pandangan terhadap imamnya? Baik, dia jawab. Dan bila sahabat bertanya pada Nabi pula, ya Allah, bilakah masanya Allah kata kita baik? Nabi SAW jawab, Allah akan kata kita baik kalau ramai orang kata kita baik. So let's wait. Ya. Kata ini, final words. Jadilah orang yang baik. Bila dia ada orang suka, bila dia tak ada orang rindu, bila dia mati orang tangisi, tindak tanduknya orang contohi. Jangan jadi orang yang jahat. Kalau dia ada orang menyapa, kalau dia tak ada orang suka, kalau dia mati orang syukuri, tindak tanduknya
orang jauhi anak tauhid. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih. Terima kasih kerana memberi ucapan sepatah dua kata secara percuma ya Datuk. Okay. So, Puan Zat nak pergi sekarang? Okay. Mat. Oh. Cik Yusof. Yusof Taib. Mana Cik Su? Mana Cik Yusof? Lagi dah? Mana orang yang nak bagi ucapan semua ni tadi? So, Puan Fahana mau sampai Puan Fahana tak tahu yang kita punya surprise untuk dia. Baik punya surprise. Baik punya surprise. Kami ingin menjemput dengan segala hormatnya untuk Puan Fahana berkongsi cerita pengalamannya bersama ABA dan apakah perancangan beliau selanjutnya. Dipersilakan. Tak sempat makan kita. Tak sempat makan kita kena cakap. Assalamualaikum. Nama saya Fahana. Daripada Fahana Optometris Melaka. Nak cerita pengalaman bersama ADA. Okey. Dengan ADA ni saya dah 2 tahun. Masa tu mungkin saya mencari-cari orang yang boleh bantu saya untuk menjadikan perniagaan saya lebih bertahan lama daripada ayah saya. Jadi banyaklah sebenarnya individu yang saya tengok masa tu, termasuklah saya tengok profil Coach Asri juga, dan tak tahu kenapa boleh rasa begitu kuat untuk menghubungi beliau. Jadi selepas kali pertama berjumpa tu, kita setuju untuk menjadi klien kepada ADA lah. So selepas bersama dengan ADA, banyak perancangan yang dibuat, dibantu oleh Coach Asri. Daripada permulaannya memang dari segi accounting lah, sebab kami bukan orang yang profesional dalam menjalankan perniagaan, hanya tahu buat servis optometris saja. Jadi dengan bantuan daripada ABA Malaysia, perancangan dalam perniagaan itu diteruskan dengan penambahan cabaran, permulaan untuk menjadi franchisor. Dan pada masa akan datang itulah perancangan untuk menjadi salah satu franchisor yang dikenali, insyaAllah. Itu saja. Okey, terima kasih.